Berikan tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Oh Yesus,
This is our home, a place open to everyone, where people grow and learn. One place, many origins. We gather to celebrate His presence every week, a symphony of arts and work to fulfill our deeper calling. To us, putting Jesus first. To Him, an everlasting love. For in Him, all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible. Whether thrones or powers, all things have been created through Him and for Him. Compassionate, captivating, committed. From students to families, who all have a single purpose, testifying His goodness. Singing His praises and praying as one. A band in motion to embrace the world. This is family. This is home. Shalom. Shalom, shalom. Check. Now you can hear me. Shalom. Shalom one more time. Shalom. You ready to praise God today? Kita siap memuji Tuhan. Seid ihr bereit, Gott zu loben und zu preisen? Kita siap memuji Tuhan. Wir brauchen eure Stimmen. Kita membutuh suara kalian. Yes, steht doch mal auf zusammen. Ayo kita bangkit berdiri. Wir wollen jetzt keine Scheu haben Kita nggak mau malu-malu. und wir checken gerade noch die Gitarre. Mau ngecek gitar dulu ya. Aber wir werden nachher einen Teil haben, wo wir alle einfach schreien müssen oder rufen müssen. Nanti bakal ada satu bagian di mana kita bakal teriak. Und dann ist einfach nur so, hey, Kita, oh, und jetzt hier. Hey, ho. Okay. Das geht lauter. lebih keras lagi. Schau, wenn du deinen Nachbarn noch nicht kennst, Kalau misalnya kalian belum kenal lirik kanan kalian, dann lernt euch erstmal kennen, coba kita kenalan dulu. damit du keine Scheu haben musst, Supaya kita nggak malu-malu. wenn du rufst. Genau. Und jetzt Sekarang, kann jeder bestimmt das nochmal lauter machen, oder? sekarang kita Wir buka. probieren es noch einmal. Ayo kita coba. Hey! Oh! Hier. Hey! Oh! Hey! Oh! Hey! Ja, sehr gut. There is a sound I like to hear. It's the sound of the Savior's robe as He walks into the room where people pray, where we hear worship, He is faith. Zusammen klatschen. There is a sound I like to hear. It's the sound of the Savior's robe as He comes into the room where people pray, where we hear worship, He is faith. Amen. Und wir singen zusammen Awake My Soul. Awake my soul and sing His praise aloud. Sing His praise aloud. Sing it aloud, awake. Awake my soul and sing His praise aloud. We sing His praise aloud. Amen. Come on, let's clap together. All praise to Jesus, amen. Semua kemuliaan bagi Tuhan, amen. There is a sound that changes things. The sound of His people on their knees. Wake up, you slumbering. It's time to worship Him. Sing away. Awake my soul and sing His praise aloud. Sing His praise aloud. That's all awake.
of the world now stands away, where every promise is amen. And when he moves, make no mistake, the vows of hell begin to shake. Oh, hail the Lord, oh, hail the King. And yes, too, I am my life. Hey, oh, the King of glory and grace. Hey, oh, fall on your knees and worship Him. Hey, don't hold it. Together, awake. Awake, my soul, and sing His praise aloud. Sing His praise aloud. Awake your soul, speak to your soul. Awake, my soul, and sing His praise aloud. Sing His praise aloud. From your heart, sing, hey, hey, oh, let the King of glory enter in. Hey, fall on your knees and worship Him. Hey, let His praise rise up, don't hold. Sing one more time. Awake, my soul, and sing His praise. Yes, He is worthy of our praise. He is worthy of our worship. He is worthy of our voices singing. Awake, my soul, and sing His praise aloud. Sing His praise aloud. Come on, give Him praise. Give Him some praise. Give praise to the Lord. All glory to Jesus. Wir wollen noch singen, oder? Wir wollen Gott noch loben und preisen. Amen. Kita mau memuji memuliakan Tuhan. Amin. Come on, there's no hand that's not clapping. Melukis cakrawala dan jagat raya, pencipta alam semesta, pemilik kehidupan, yang sanggup menyelamatkan. Dialah jalan kebenaran. Kami rindu datanglah dan bertata, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu, menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Siapa percaya katakan, great is our God. Yes, amen. It's all for God. It's all for Jesus. Pemilik kehidupan,
yang sanggup menyelamatkan. Dialah jalan kebenaran. Kami rindu Tuhan, kami rindukan kuasa lawatan-Mu. Kebangkitan pasti terjadi. Oh, oh, oh. Datanglah dan bertata, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian. Belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is Tuhan itu luar biasa, amin. Tuhan itu maha kuasa, amin. Kita datang sini hanya untuk nama Yesus. Yes, Lord. Amin. Mari kita nyanyi bersama, kami rindukan. Kami rindukan kuasa. Kebangkitan, kebangkitan pasti terjadi. Oh, datang. Datanglah dan bertata, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian. Belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Kita belum siap. We're not ready to finish now, man. Our God is good, and He deserves all praise. We sing one more time. Kami rindukan Tuhan, kuasa lawatan-Mu. Kebangkitan pasti terjadi. Dan bertata, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu menaikkan pujian. Belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Amin. Beri kemuliaan yang paling luar biasa bagi Tuhan. So gut zu sehen, wenn die Gemeinde zusammenkommt und Gott lobt und preist. Sungguh luar biasa kalau kita sebagai satu jemaat bisa datang kepada Tuhan, memuji dan memuliakannya. Es ist so schön, wenn wir keine Furcht und keine Scham haben, zu sagen, Gott, du bist gut. Ketika kita bisa nggak malu dan bisa bilang, Tuhan kau baik. Manchmal müssen wir den ersten Schritt tun und unseren Mund öffnen und sagen, Gott, du bist gut. Terkadang kita harus ambil satu langkah pertama untuk bilang, Tuhan kau baik. Auch wenn du nicht fühlst vielleicht oder auch wenn die Woche schwierig war oder du Last auf deinem Herzen hast. Juga ketika kita merasa mungkin minggu ini lagi banyak masalah. Oder wenn die Woche ganz unbeschwert war. Atau mungkin minggu ini biasa-biasa aja. Wenn sie schön war, wenn sie voller Freude war. Atau juga ketika kita senang dan penuh kebahagiaan. Dann erst recht sollten wir sagen, Gott, du bist gut. Dan itulah kita bisa bilang, Tuhan kau baik. Aber ich kenne es selber, manchmal kommen wir hierher, wir kommen in den Gottesdienst. Tapi aku tahu ketika kadang kita datang ke ibadah. Und es fühlt sich schwer an, meinen Mund aufzumachen und zu sagen, Gott, du bist gut. Dan terkadang sulit untuk bilang kalau Tuhan kau baik. Vielleicht weil die Woche gut war und wo war Gott? Mungkin karena minggu baik dan di mana Tuhan? Das war doch alles wegen mir. Itu semua mungkin karena aku. Oder vielleicht weil die Woche schwer war und du fragst dich, wo war Gott?
Atau mungkin minggu itu sulit dan kamu bertanya-tanya, di mana Tuhan? Gott ist immer noch da. Apakah Tuhan ada di situ? Und Gott ist immer noch gut. Tapi Tuhan selalu baik. Oder selbst wenn du einfach hierher kommst Atau mungkin ketika kamu datang begitu aja und du möchtest vielleicht noch etwas empfangen. dan kamu ingin mendapatkan sesuatu, Ich sage dir, wahre Freude liegt darin, wenn du anfängst zu geben. dan ketika kamu memulai untuk memberi sesuatu, Wenn du anfängst, Gott die Ehre zu geben. ketika kamu memulai untuk memuliakan Tuhan, Zu sagen, Gott, du bist gut. untuk bilang Tuhan kau baik, Dann wird einiges fallen. dan Einiges wird fallen. beberapa akan terjadi, Und einige Dinge in deinem Leben werden ins Rollen kommen. beberapa masalah di hidup kamu akan dibuang. Lass uns den ersten Schritt machen und zu Gott kommen, ihn loben und preisen. Sag ihm mit deinen eigenen Worten, du bist gut. Mari kita ambil langkah pertama ini dan kau bilang, Tuhan kau baik. Sag ihm mit deinen eigenen Worten, Gott, ich danke dir. Kamu bisa bilang dengan kata-kata kamu sendiri, Oder Gott, ich memuji lobe Tuhan. dich. Tuhan, aku memujimu. Oder Gott, hier bin ich mit all meiner Last. Atau Tuhan, ini aku dari segala kebeban aku. Aber ich komme vor dich und ich suche dich, Herr. Tapi aku datang terhadapmu di depan kamu dan aku mencari Engkau. Und ich möchte sagen, du bist gut, Gott. Dan aku ingin bilang, kau baik Tuhan. Ich möchte glauben, du bist gut, Gott. Aku mau percaya kalau Engkau baik. Ich möchte glauben, in dir ist Hoffnung, Herr. Aku mau percaya di Engkau ada pengharapan, In dir ist Freude, Herr. ada kebahagiaan. In dir liegt meine Zukunft. Dan di padamu adalah masa depanku. Ich danke dir, Herr, für das, was ich habe. Terima kasih untuk segala yang kami punya. Was auch immer es ist, sing es aus, sprich es aus mit deinem eigenen Mund. Apapun itu, ayo kita berikan dengan kata-kata kita sendiri. Kami puji Engkau, ku sembah Engkau, Tuhan. Ku tahu Engkau baik. Ku tahu Engkau setia. Kami puji, kami sembah Nama Yesus. Yes, Lord. Amen, Lord. Here we are, Lord. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagimu selama aku hidup ya aku. Aku hendak selagi ku ada. Mari kita nyanyikan ya Tuhanku. Ya Tuhan, aku selama hidup yalah. Aku hendak bermazmur bagimu selagi ku ada. Inilah Tuhan.
dengar. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagimu selama aku hidup. Ya Allahku, aku hendak bermazmur bagimu selagi ku ada. Mari jemaat Tuhan nyanyikan. Inilah yang ku renungkan setiap waktu, nyanyian puja dan pengagungan kepadamu. Ya lama kau dengar, manis kau inilah yang ku renungkan. Puja dan keagungan kepadamu. Kau dengar, manis kau dengar, Tuhan, dan hatiku bersuka karena-Mu. Oh, inilah setiap waktu. Dia layak untuk menerima semuanya, semuanya dari dalam hati. Nyanyian puja dan keagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar,
Bukalah hatimu, Roh Kudus mau masuk. Roh Kudus berketuk dengan lemah lembut. Nyanyikan, sembahlah Tuhan. Tuhan itu yang kudus, dan buka hatimu. Maka Roh Kudus akan masuk, dan Roh Kudus akan memuji dan menyembah Tuhan. Mulia Mu
Ku sembahmu, kuduslah di hadirat. Terima kasih Tuhan untuk berkat Tuhan. Kami sangat bersyukur Tuhan atas berkat yang Kau beri. Wir danken dir so sehr. Sekarang kami mau berdoa syafaat Tuhan. Jetzt wollen wir beten. Kami mau berdoa untuk gereja ini Tuhan. Wir wollen beten für diese Gemeinde. Berkati supaya gereja ini terus bertumbuh Tuhan. Segne du, dass diese Gemeinde wachsen kann. Secara kualitas maupun kuantitas Tuhan. Qualitativ und quantitativ. Berkati semua jemaat yang ada di sini Tuhan. Segne du die Gemeinde, die hier gekommen ist. Berkati juga jemaat yang tidak ada di sini Tuhan. Segne du auch die Leute, die noch nicht gekommen sind. Berkati orang-orang yang sakit Tuhan. Segne du auch die Kranken. Berkati student-student yang sedang mengalami ujian Tuhan. Segne du auch die Studenten, die gerade Klausuren haben. Beri mereka semua kekuatan Tuhan. Gib du ihnen deine Kraft. Beri mereka hikmat Tuhan. Gib du deine Weisheit. Beri mereka semangat Tuhan. Gib du deine Feuer. Dan juga kami mau berdoa untuk negara ini Tuhan. Wir wollen auch beten für dieses Land. Berkati semua orang yang ada di negara ini Tuhan. Segne du auch die Leute, die hier sind. Berkati pemerintah Tuhan. Segne du auch die Regierung. Dan kami juga mau berdoa untuk Indonesia Tuhan. Und wir wollen auch beten für Indonesien. Berkati orang-orang yang sedang membutuhkan di sana Tuhan. Segne du auch die Leute, die Armut haben. Beri mereka kekuatan. Gib du auch ihnen deine Stärke. Beri mereka kesejahteraan Tuhan. Gib du auch deinen Wohlstand. Dan berkati semua umat-Mu di sana Tuhan. Und segne du auch alle deine Leute da drüben. Dan juga kami mau berdoa untuk penatua gereja ini Tuhan. Wir wollen auch beten für den Vorstand dieser Gemeinde. Berkati mereka dalam memimpin gereja ini Tuhan. Segne du auch die in ihrer Leiterschaft. Pakai mereka Tuhan. Nutze du die. Dan juga kami mau berdoa untuk persembahan yang akan kami berikan Tuhan. Und wir wollen auch beten für die Opfergabe, die wir gleich geben. Berkati persembahan ini Tuhan. Segne du diese Opfergabe. Biarkan persembahan ini menjadi berkat untuk orang lain. Dass diese Opfergabe ein Segen sein kann. Dan berkati tangan-tangan yang mengelolanya Tuhan. Und segne du auch die Hände, die diese Opfergabe verwalten. Beri mereka hikmat Tuhan. Gib du ihnen auch deine Weisheit. Beri mereka hati untuk melayani Tuhan. Und gib du auch ihnen auch ein Herz zum Dienen. Dan berkati yang akan menyampaikan firman hari ini Tuhan. Und segne du auch dein Diener, der heute predigen wird. Pakailah dia Tuhan. Nutze du ihn. Dan sekali lagi kami berterima kasih Tuhan. Und wir danken dir, Gott. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amin. Danke Gott, in deinem Namen gebetet. Amen. Halo, shalom semuanya. Hallo, Shalom zusammen. Halo. Sekali lagi shalom. Shalom. Nochmal Shalom. Ya, seperti biasa aku mau tanya, apa ada yang pertama kali datang ke jemaat ini? Also wie immer wollte ich erstmal fragen, ob jemand hier zum ersten Mal da ist. Mungkin bisa kata ya. Könnt ihr vielleicht die Hände heben? Ya, selamat datang. Herzlich willkommen. Kita senang banget kalau kalian bisa datang ke sini. Wir freuen uns, wenn ihr hier willkommen seid. Kiranya kita bisa bertumbuh bersama-sama dalam Kristus. Lasst uns dann gemeinsam wachsen hier in Christus. Dan yang spesial, kita juga punya rangkaian Paskah untuk bulan ini. Und wir haben auch einige Veranstaltungen für Ostern. Ya, jadi tanggal 28 Also am 28. kita punya Pray in Gethsemane. haben wir Gebets in Gethsemane. Gereja akan dibuka jam 7 malam sampai jam 12 malam. Also die Kirche wird dann geöffnet von 19 Uhr bis 24 Uhr. Kalian bisa datang kapanpun dan berdoa di sini. Ihr könnt gerne jederzeit hierher kommen und hier beten. Ya, dan berikutnya kita juga punya Jumat Agung Und als nächstes haben wir auch Karfreitag jam 3 sore. um 15 Uhr. Dan yang hari Sabtu kita juga punya Easter Fun Day. Und am Samstag haben wir auch einen Osterfun Day.
Dan yang terakhir juga kita punya Easter Sunday. Und letztens hatten wir auch Ostersonntag, Seperti biasa jam 10:30. also wie immer um 10:30 Uhr. Untuk semua rangkaian acara ini akan dilaksanakan di sini di Michaelskirche. Und alle diese Tage, also alle diese Veranstaltungen werden hier in dieser Michaelskirche stattfinden. Untuk info lebih lanjutnya bakal diumumkan mulai minggu depan. Und die weiteren Infos werden dann in den nächsten Wochen bekannt gegeben. Berikutnya kita juga punya ibadah setiap hari Minggu Als nächstes haben wir auch Gottesdienst jeden Sonntag di sini di Michaelskirche jam 10:30. hier in der Michaelskirche um 10:30 Uhr. Berikutnya kita juga punya doa malam Als nächstes haben wir auch Gebetsabend setiap jam 7 malam um 19 Uhr, hari Selasa. dienstags. Jika kalian punya beban doa, Wenn ihr dann Gebetsanliegen habt, kalian bisa tulis di Google Form yang udah disediain di website kita, könnt ihr diese gerne in unserem Google-Form dann reinschreiben. atau kalian bisa tulis di belakang di info point. Oder ihr könnt auch dahin auch hinten schreiben bei unserem Infopoint. Dan yang terakhir kita juga punya komsel. Und letztens haben wir auch Zellgruppe. Biasanya hari Jumat jam 7 malam. Also normalerweise findet es Freitag statt um 19 Uhr. Jika kalian memiliki pertanyaan lebih lanjut, kalian bisa tanya kanan kiri kalian mengenai Wenn ihr komsel. weitere Fragen habt, könnt ihr gerne dann eure Nachbarn fragen. Atau kalian bisa tanya ke Asher kita di belakang, mereka bakal bantu kalian mengenai komsel. Oder ihr könnt auch unser Aschi-Team dann fragen, die wird euch dann weiterhelfen. Dan sekian untuk pengumuman minggu ini. Und das ist alles die Bekanntmachungen von dieser Woche. Siapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Lass uns gemeinsam unsere Herzen vorbereiten. Heute haben wir ein Privileg. Hari ini Heute haben wir ein Privileg. kita mendapat privilege Und wie ihr wisst, dan seperti yang kalian tahu, wir wollen einander ehren hier in der Gemeinde. Wir ehren zuallererst natürlich Gott, kita mau menghormati satu sama lain, tapi kita mau menghormati Tuhan. aber auch wollen wir einfach auch Danke sagen und Ehre sagen, weil Gott hat uns Menschen gemacht in seinem Ebenbild und so müssen wir auch die Menschen ehren. Kita tapi juga mau mengucapkan terima kasih dan menghormati satu sama lain karena kita juga diciptakan sebagai gambar Dia. Und heute haben wir einen ganz besonderen Freund da. Es ist kein Gast eigentlich. Dan hari ini kita punya teman kita, bukan tamu lagi. Einige von euch kennen ihn vielleicht. Kita mungkin banyak dari kita yang udah tahu. Für einige ist es vielleicht, seht ihr ihn zum ersten Mal. Untuk beberapa mungkin baru lihat pertama kali. Aber ich glaube, er ist einer der OGs dieser Gemeinde. Tapi ini adalah yang original dari atau senior dari jemaat kita. Ich weiß noch, als Kathi und ich, als wir Kinder waren, stand er hier vorne und hat Lobpreis geleitet. Mungkin pas kita pas kecil itu bapak ini udah di depan. Und wir freuen uns, dass du da bist heute, Justinus, und auch Ella, danke schön, dass du da bist. Dan aku senang banget, terima kasih Justinus dan Ella yang udah di sini. Und wir glauben daran, dass Gott ein Wort in dein Herz gelegt hat. Dan kita percaya firman Tuhan diletakkan di hati mereka. Und Gemeinde Gottes, sind wir bereit, sein Wort zu empfangen? Dan jemaat, apa kita siap Amen. mendengar firman Tuhan? Dann lasst uns ihn doch willkommen heißen, gebt Mari ihm einen kita Applaus. ucapkan selamat datang. So, Shalom. Shalom. Beberapa saya lihat muka-mukanya saya kenal. Ich kenne jetzt schon einige Ja. Gesichter hier. Udah agak berubah tapi masih kenal saya. Ist ein bisschen geändert, aber ich kenne den. noch. So, gut. Ya, nama saya Justinus. Also mein Name ist Justinus. Saya menikah, istri saya di depan di situ. Ich bin schon verheiratet. Das ist meine Frau da vorne. Ya, genau. Jadi dulu waktu kita masih mahasiswa, Also als wir dann noch Studenten waren, saya bertobat juga dulu masih Persekutuan Doa Indonesia. ich gehörte auch damals hier in dieser Gemeinde. Kemudian teman saya bilang begini, Justinus, ya kamu kan percaya sama Yesus? Saya bilang, ya saya percaya sama Yesus, saya bilang gitu. Ini loh tante pengen ketemu kamu, gitu. Maksudnya tanteku. Also ein Freund von mir hat dann damals dann zu mir gekommen und er hat mich gefragt, ja Justinus, du glaubst doch an Christus? Ja, ich glaube an Christus.
Und es gibt ja auch diese Tante Co. Ya. Itu kira-kira saya ingat itu masih Sommer 1992 ya. Also das war vielleicht im Sommer 92. Ada yang udah lahir? Seid ihr schon mal 1992. geboren? Ya, oke. Terus saya datang ketemu beberapa teman di Persekutuan Doa Indonesia. Also da bin ich gekommen und ich habe einige Freunde in dem Gebetsabend kennengelernt. Kemudian tante tanya ke saya, Dann Tante Co hat mich dann gefragt, kamu percaya sama Yesus? warum glaubst du an Jesus? Karena saya Katolik, saya waktu bilang, oh iya jelas saya percaya sama Yesus. Also damals war ich noch ein Katholik und ich hab einfach gesagt, ja klar, ich Ja. glaube an Jesus. Terus tante bilang, kalau gitu kamu berani dong berdoa sama saya. Dann Tante Co hat gesagt, ja, dann hast du dann vielleicht die Mut, dann einfach gemeinsam zu beten. Ya, saya bilang, oh iya jelas. Terus saya berdoa. Ja klar, und habe ich gebetet. Ya. Sejak hari itu, entah kenapa saya ada kerinduan untuk baca Alkitab. Und seitdem habe ich die Sehnsucht danach, das Wort Gottes zu lesen. Padahal saya waktu itu pikiran, doanya simpel aja, percaya Yesus, selesai. Also ich hatte mir damals schon Amen. gedacht, das sollte simpel sein, also einfach an Jesus glauben und das war's. Tapi kerinduan ini nggak rasanya haus sekali akan firman Tuhan. Aber ich habe hier diese große Durst an Jesus. Jadi waktu itu saya tidak tinggal di München. Also damals wohnte ich nicht in München Tuhan bawa saya ngungsi. und Gott hat mich dann weitergebracht. Saya tinggal di satu desa namanya Coburg. Ich wohnte in einem Wer weiß Dorf das? namens Coburg Coburg, ya. Di sana saya setahun di Studienkolleg. und ich habe dann einen Studienkolleg besucht für ein Jahr, Ya karena dulu saya mau masuk FH. weil ich damals in FH studieren will. Jadi Studienkollegnya di Coburg. Also das Studienkolleg war in Coburg. Nah, itu saudara bisa percaya atau enggak? Tiap malam saya baca firman Tuhan. Und jede Nacht habe ich dann die Bibel gelesen. Ngerti nggak ngerti saya baca. Egal, ob ich es verstanden habe oder nicht. Tapi rasanya di kepala saya itu seperti film semuanya. Aber in meinem Kopf, das ist ja schon wie ein Film. Ya, kalau saudara sekarang tahu film Herr der Ringe, Wenn ihr jetzt Ja. wisst, der Film Herr der Ringe, itu Alter Testament seperti itu. Rasanya seperti Herr der Ringe. also das Alte Testament ist schon wie der Herr der Ringe. Gambar-gambarnya nyata. Semua yang ada di Alkitab gambarnya nyata semua. Also die Bilder waren real geworden von der Bibel. Kemudian saya selesai Studienkolleg, Dann habe ich dann mein Studienkolleg abgeschlossen. jadi saya ke München dan melayani di Persekutuan Doa Indonesia. Dann bin ich zu München gegangen und dann habe ich dann gedient in Jemaat Indonesia München. Dan kemudian ya mulai ikutan ya, bikin kerusuhan. Dann habe ich auch Tante tahu. teilgenommen an diesem Chaos. Jadi saya kuliah di Rosenheim, Also ich studierte in Rosenheim. Jumat saya ke München, Freitags fahre ich nach saya nginep di rumahnya München? Familiko. und ich habe dann bei Tante Co übernachtet. Ya, jadi besoknya kebaktian. Und am Tag danach haben wir Gottesdienst. Jadi kemudian malamnya di mana kita kebaktian itu, jadi di kolam renang itu tante ya. Di kolam renang itu saya tidur di situ sama teman-teman. Und abends in diesem Schwimmbad in Tante Co's Haus haben wir dann einfach hier geschlafen. Ya, jadi habis itu kita bangun tidur, kita bersih-bersih. Dann haben wir ein bisschen geputzt Sorenya persekutuan doa. und nachmittags haben wir Gebetsabend. Habis itu kita bersih-bersih lagi, Dann am Tag danach tidur di situ machen wir lagi. wieder putzen, dann schlafen wir auch wieder dort. Ya. Sampai akhirnya kita ada keputusan sama-sama untuk bikin satu gereja dan jadilah gereja ini. Dann haben wir uns gemeinsam eine Entscheidung getroffen, um eine Ja. Kirche aufzubauen. Dann Ja. Dadurch ist diese Kirche entstanden. Jadi ya banyak sekali yang waktu itu banyak sekali yang aktif ikut membantu sampai ada seperti gereja seperti ini. Da waren viele sehr aktiv und da haben auch so viele beigetragen, damit dann diese Kirche entstanden ist. Ya, waktu berjalan begitu cepat, saya sempat tinggal di dekat Stuttgart di Esslingen am Neckar. Kemudian saya pindah di Vilsbiburg, di kota kita tinggal sampai saat ini. Und die Zeit ist sehr schnell gelaufen. Ich wohnte auch in Amerika und ich wohne jetzt auch in Vilsbiburg. Nih Amerika, in der Nähe von Stuttgart. In der Nähe von Stuttgart. Oke, Amerika Nähe is von weit weg. Stuttgart. Oke, good. Kemudian di Vilsbiburg kami di satu jemaat Jerman di sana. Und in Vilsbiburg, wir sind in einer deutschen Gemeinde.
Dan jemaatnya juga nggak ada orang Indonesia. Und in dieser Gemeinde gibt es keine Indonesier. Jadi kami sekeluarga satu-satunya keluarga Indonesia di sana. Also wir sind dann die einzigen, die Indonesier sind. Singkat kata waktu itu pendeta kami mengundurkan diri. Dann der Pastor hat dann zurückgetreten. Dan sebelum dia mengundurkan diri, dia tanya ke saya. Und bevor er zurücktrat, hat er mich gefragt. Jadi dia ekstra datang ke rumah kami. Also er ist extra zu unserem Haus gekommen. Dan tanya, apakah kamu mau jadi pendeta? Und hat mich gefragt, ob du ein Pastor sein willst. Ya, saudara tahu jawaban saya apa? Und weißt du, was ich geantwortet habe? Auf keinen Fall. Auf keinen Fall. Ya, saya bilang auf keinen Fall. Saya bilang. Ich habe gesagt, auf keinen Fall. Ya, saya bilang saya cuma mau kerja di sini, nggak ada urusan jadi pendeta. Saya bilang. Ich habe gesagt, ich will hier nur arbeiten und ich will nicht ein Pastor werden. Ya, terus dan saya bilang saya toh nanti akan pindah ke tempat lain. Saya bilang. Und ich Gitu. habe gesagt, ich werde sowieso nochmal umziehen. Terus malam itu Pak Pendetanya sampai malam di rumah kita ngobrol, dia ekstra kasih waktu tapi jawaban kita berdua waktu itu tetap saya tidak mau. Und bis Abend war der Pastor noch bei uns geblieben. Er hat so viel geredet und trotzdem waren unsere Antworten, nee, wir wollen nicht als Pastor werden. Gitu. Terus entah kenapa besok paginya saya bangun, Und am Tag danach saya merasa bersalah. und habe ich schuldig gefühlt. Karena waktu itu saya masih ingat saya di dapur waktu itu. Ich war noch in der Küche. Saya seperti dengar, seperti saya pikir sendiri. Also wie ich irgendwas gehört habe. Seakan-akan Tuhan bilang begini, kalau Justinus, kalau kamu toh tidak mau jadi pendeta, Als ob Gott zu mir gesagt hat, Justinus, wenn du jetzt kein Pastor sein wirst, untuk jemaat saya di sini, für diese Gemeinde hier, tidak masalah. das ist kein Problem. Ya, saya bikin siapa saja bisa jadi pendeta. Saya bilang Ich gitu. kann ja auch jemand anderen als Pastor Ja. machen. Terus saya bisa bikin batu pun jadi pendeta, saya bisa bikin, dia bilang gitu. Ich kann auch einen Stein machen zum Pastor. Terus saya bilang, jangan gitu dong Tuhan. Und ich habe gesagt, sei doch nicht so Gott. Oke, gini aja lah, saya bilang, saya mungkin seperti Gideon, Okay, dann mach mal so, denn ich war wie Gideon. saya minta tanda. Ich habe dann nach einem Zeichen gefragt. Kan gampang, saya bilang, ini jemaat semua Jerman, saya bilang. Und das ist einfach, das ist alle deutsche Gemeinde. Saya satu-satunya orang Indonesia di situ, orang asing di situ. Ich war der einzige Ausländer, ich war der einzige Indonesier. Terus saya bilang, kalau semua jemaat setuju saya jadi pendeta, Dann sagte ich, okay, wenn alle Gemeinde dann zugestimmt sind, dass ich ein Pastor sein, saya jadi pendeta. dann werde ich dann ein Pastor sein. Ya. Nggak tahu kenapa hari itu semua bilang setuju. Dann, ich weiß nicht wie, aber alle hat dann Ja gesagt. Oke, saya jadi pendeta di Jerman. Dann bin ich ein Pastor geworden. Saya mulai ya karena gereja Jerman nggak mungkin saya ada terjemahan gini ya bahasa Indonesia Jerman nggak mungkin. Ja, weil die Kirche dann eine deutsche Gemeinde ist, dann haben wir keine Übersetzung. Jadi langsung khotbah bahasa Indonesia, bahasa Jerman, semua bahasa Jerman. Dann muss ich dann einfach alles auf Deutsch predigen und alles einfach auf Deutsch. Ja, terus datanglah diese Flüchtlingswelle, also die Flüchtlinge auch zu uns ke gereja kita juga. Und es sind auch einige Flüchtlinge zu unserer Kirche gekommen. Akhirnya kita mulai translate bahasa Inggris. Dann haben wir dann auf Englisch übersetzt. Tapi saya masih tetap khotbah dalam bahasa Jerman ya. Aber ich hatte trotzdem noch auf Deutsch gepredigt. Sebulan lalu, Und also vor einem Monat, salah satu jemaat saya, einer von unserer Gemeinde, dia di gereja Afrika di Landshut. der ist in einer afrikanischen Gemeinde in Landshut. Ya, terus dia pagi-pagi tiba-tiba saya ketemu dia entah kenapa dia tidak tinggal di kota kita, tapi tadi hari itu pagi-pagi kita bisa ketemu. Und morgens habe ich ihn getroffen, obwohl er eigentlich nicht in unserer Gegend wohnt. Dan dia tanya saya, kamu bisa nggak khotbah di gereja saya? Dann habe ich ihn gefragt, kannst du vielleicht in unserer Kirche predigen? Saya bilang bisa, gitu. Dann habe ich gesagt, ja, kann ich machen. Oke, tapi sebelum pergi saya masih tanya ke dia, khotbahnya dalam bahasa apa ya? Aber bevor ich dann ja gesagt hatte, habe ich ihn gefragt, okay, auf welche Sprache soll ich aber dann predigen? Ya, dia bilang dalam bahasa Inggris, gitu. Und er hat gesagt, auf Englisch. Saya bilang, waduh, saya belum pernah khotbah dalam bahasa Inggris. Ich dachte mir, ich habe noch nie auf Englisch gepredigt. Oke, saya bilang, oke, nggak ada masalah, saya bisa coba, saya bilang gitu. Dann sagte ich, okay, aber kein Problem, ich werde dann probieren. Tapi kapan ya khotbahnya, saya tanya. Aber wann dann soll ich predigen? Terus dia bilang, minggu ini. Dann hat er gesagt, diese Woche.
Udah, oke, good, saya bilang nggak ada masalah, kita coba khotbah dalam bahasa Inggris, saya bilang. Dann habe ich gesagt, okay, gut, dann probiere ich mal. Akhirnya hari itu, hari Minggu, saya khotbah pertama kali dalam bahasa Inggris. Dann an dem Sonntag habe ich dann zum ersten Mal auf Englisch gepredigt. Selesai khotbah, Und nach dem Gottesdienst, salah satu penatua mereka panggil saya, einer der Vorstand ist zu mir gekommen. saya pikir, wah dia ada yang salah ini, saya bilang. Da dachte mir auch, oh, vielleicht das ist irgendwas schiefgelaufen. Nah kemudian dia bilang, Pastor, hari ini itu hari pentahbisan pendeta kita. Und er hat gesagt, Pastor, heute ist eigentlich der Tag der Salbung von unserem Pastor. Maka saya bilang, oh ya gut, das ist schön für euch, saya bilang gitu. Und ich habe gesagt, ja, das ist schön für euch. Nggak, tapi dia bilang, enggak, tapi saya minta Anda yang tahbisan pendeta ini. Aber er hat gesagt, nee, also ich will, dass du dann diesen Pastor Segnet. segnest. Segnet, gitu. Jadi hari itu saya tahbiskan gereja mereka. Dann, also an dem Tag Ja. habe ich dann diese Kirche gesegnet. Oke, terus kemudian dari situ saya bilang, oh, kenapa saya orang Indonesia Dann danach habe ich gefragt, wieso? Ich bin ein Indonesier. harusnya kalau khotbah bahasa Indonesia bisa lah. Sekarang saya masih bisa khotbah bahasa Indonesia ya, diterjemahin. Also auf Indonesisch kann ich natürlich noch predigen. Ini musik khotbah bahasa Jerman, Aber jetzt muss ich auf Deutsch predigen, bahasa Inggris. auf Englisch. Terus saya bilang dalam bahasa Indonesia saya nggak pernah. Dann habe ich mir gesagt, auf Indonesisch habe ich noch nie. Ya. Kemudian sebulan kemudian Dann einen Monat danach saya dapat WhatsApp. habe ich eine Nachricht gekriegt. Carlo bilang, Justinus bisa khotbah nggak di sini? Carlo hat mich gefragt, Justinus, kannst du hier predigen? Saya bilang, oh, ini baru pertama kali saya khotbah dalam bahasa Indonesia. Dann ich dachte mir, das ist zum Ja. ersten Mal, dass ich auf Indonesisch predige. Ya, jadi kita coba. Also wir werden erstmal probieren. Semoga saudara mengerti semuanya. Hoffentlich, ihr könnt alle gut verstehen. Dan kita coba belajar firman Tuhan hari ini. Wir werden gemeinsam das Wort Gottes lernen. Oke, saya mulai dari satu sekolah Alkitab di Bad Gandersheim. Ich werde anfangen mit einer Bibelschule. Ada yang kenal Bad Gandersheim? Kennt ihr alle diese Nah, Bad Gandersheim? Oke. Good. Bad Gandersheim sekolah pendeta yang cukup terkenal di Jerman dan Europe. Also Ya. Bad Gandersheim ist schon eine bekannte Bibelschule in Deutschland und Europa. Saya bukan lulusan sana, Und ich war kein Absolvent davon, tapi saya kenal banyak yang lulusan sana. aber ich kenne viele Absolventen von der. Nah, pada waktu hari pertama masuk sekolah, Und am ersten Schultag selalu ditanya sama dosennya. wird sehr oft dann gefragt Ya. von dem Dozenten. Jadi semua murid sekolah Alkitab ditanya, kamu mau jadi apa nanti sesudah sekolah Alkitab? Also die Schüler dann werden einfach gefragt, okay, was willst du dann werden? Ya. Kalau ditanya siapa mau jadi pemimpin pujian, nanti aktif di Praise and Worship, banyak sekali. Wenn es gefragt wird, Ja. okay, wer will dann ein Lobpreisleiter sein? Und da haben viele Ja gesagt. Ya, terus kemudian mulai menurun, jadi nanti pelayanan anak paling sedikit. Dann, es geht noch weniger mit Kindergottesdienst. Tapi tidak ada yang mau jadi pendeta. Aber da hat keiner gesagt, dass der ein Pastor sein will. Ya. Waktu saya dengar itu, Dann, als ich das gehört habe, saya pikir ya udahlah kalau hari itu nggak ada yang mau jadi pendeta nggak ada masalah. ich dachte mir, okay, wenn jetzt keiner ein Pastor sein will, das ist auch kein Problem. Ya. Tapi sesudah berapa tahun jadi pendeta, Aber nach viele Jahren, saya baru ngerti, oh ternyata susah jadi pendeta. jetzt kann ich verstehen, das ist ziemlich schwierig, ein Pastor Ja. zu sein. Dulu waktu saya masih kuliah, saya lihat pendeta-pendeta kita kan banyak sekali itu. Pendeta tamu datang ke kita dari Indonesia, dari Belanda, dari semua seluruh dunia datang ke München. Also als ich dann noch ein Student war, dann habe ich Ja. viele Gastprediger gesehen, die hier gekommen sind aus Niederlanden, aus wo auch immer. Ya juga waktu lihat di negara lain, di Indonesia, di Belanda, Und auch in anderen Ländern, Indonesien, in Niederlanden. enak jadi pendeta kesannya ya. Das sieht so aus, Ja. als ob es dann gut ist, ein Pastor Ja. zu sein. Bahkan kalau di Belanda dulu pulang gereja, dia traktir makan di restoran. Gitu. Sogar in Niederlanden dann wird ein Pastor dann eingeladen zu einem Essen. Makanya dulu saya pikir, wah enak jadi pendeta. Also vielleicht dachte ich mir, ach, das ist doch gut, ein Pastor zu sein. Begitu saya jadi pendeta, Als ich ein Pastor geworden bin, itu rasanya yang dipikul banyak sekali. habe ich viele Sachen auf meiner Schulter. Pagi-pagi jam hari waktu itu hari Sabtu, Also das war ein Samstag. ada beberapa orang telepon saya. Es gab einige Ja. Leute, die mich angerufen haben. Dia bilang, Justinus, Und die haben gesagt, Justinus, ini ada satu suami istri berantem.
Es ist hier ein Paar, das gerade streitet. Ya, saya bilang, loh, ya kenapa berantem? Und ich habe gefragt, ja, okay, Nggak tahu. warum? Nggak tahu, pokoknya berantem berat sekali. Wir wissen nicht, aber die streiten so sehr. Saya bilang, ya udah saya doain. Gitu. Okay, dann werde ich dafür beten. Yang paling gampang kan dulu kan bilang, saya doain lah. Gitu Das ya. war die einfachste Antwort. Habis Okay, itu ich cuci werde tangan. dafür beten. Ya. Udah habis itu, enggak, kamu mesti ke sana. Und dann hat er gesagt, nee, du musst hierher kommen. Waduh, saya bilang, aduh ke rumahnya. Iya, ke rumahnya, saya bilang gitu. Und ja, zu ihrem Haus, genau. Ya udah, saya ke rumahnya lah, saya bilang. Und dann habe ich gesagt, okay, ich komme zu ihrem Haus. Itu selama saya naik setir mobil ke rumah mereka, Und während der Fahrt im Auto itu saya berdoa dan mengeluh. Saya bilang, Tuhan kenapa hari Sabtu? Saya bilang. habe ich gebetet und habe ich mich ein bisschen beschwert. Wieso muss es ein Samstag sein? Dan kenapa mesti ke keluarga ini? Und wieso muss es dann diese Familie sein? Itu saudara tahu saya masuk rumahnya, Und als ich dann in diesem Haus gekommen bin, suaminya udah begini nih. und also der Mann war so, Udah, ngapain lu kemari? was machst du hier? Ya saya mesti datang, saya bilang gitu. Ich habe gesagt, ja, ich muss hier kommen. Dia bilang, enggak, pergi pulang, saya bilang. Dia Und begitu. er so, nee, geh weg. Ya. Akhirnya saya coba ngomong dengan mereka bagaimana caranya. Dann habe ich mal versucht, dann mit denen zu reden. Saudara saya kasih tahu, kalau suami istri berantem, Und wenn es ein Paar, also Mann und Frau, dann streitet, jangan pernah ada di tengah-tengah mereka. sei niemals in der Mitte von denen. Ya, jangan pernah mikir ada di tengah-tengah mereka. Sei niemals in der Ja. Mitte von denen. Apalagi mau mendamaikan. Vor allem, wenn ihr dann diese Friede bringen wollt. Jangan pernah punya pikiran seperti itu. Ya, Sei niemals. itu so. saya dengar semua hal yang saya tidak mesti dengar hari itu. Weil ich dann damals so viele Sachen gehört habe, die ich eigentlich nicht hören sollte. Ya. Saya sampai bilang, udah Tuhan, udah ini kapok saya benar, saya bilang gitu. Dann habe ich gesagt, Gott, bitte Ja. nicht mehr. Belum lagi nanti ada saya bilang, aduh Tuhan, jangan sampai ada yang masuk rumah sakit. Und Gitu. ich dachte mir so, Gott, sei es nicht so, dass dann einer von denen dann zum Krankenhaus kommt. Karena saya pikir kalau rumah sakit nanti saya mesti doain lagi nih. Ich dachte mir, wenn einer von denen zum Krankenhaus gebracht wird, dann muss ich auch dafür nochmal beten. Jangan kan rumah sakit. Ja, hoffentlich nicht so, Beberapa meninggal. weil einige auch gestorben sind. Jadi saya mimpin penguburannya, mimpin kebaktian pemakamannya. Dann habe ich auch die Begrabung dann gebetet und so weiter. Jadi jadi pendeta ternyata toh nggak segampang yang saya pikir. Also ein Pastor zu sein ist doch nicht so einfach, wie Ja. ich gedacht habe. Ini bukan nakut-nakutin, Pak. Also ich will nicht Angst bringen. Waktu Carlo jadi pendeta, Deswegen, als Carlo dann ein Pastor geworden ist, saya bilang, wah cool Carlo, saya bilang. dann habe ich gesagt, cool Carlo. Ya, karena saya tahu keputusan lo jadi pendeta Weil ich wusste, die Entscheidung, ein Pastor zu sein, itu keputusan paling susah. das ist ja die schwerste Entscheidung, die es gibt. Ya, dan kalau kita belajar dari tadi Bad Gandersheim, Und wenn wir jetzt lernen von diesem Bad Gandersheim, saudara tahu pastor atau pendeta itu produk langka, barang langka. wir können ja sehen, dass Pastor ist eigentlich sehr selten. Jadi kalau saudara punya pendeta, Also wenn ihr heute einen Pastor habt, layani pendeta Anda. diene ihm. Nggak mesti traktir, nggak mesti Also traktir. ihr müsst nicht zum Essen einladen oder so, Tapi layani pendeta Anda. aber diene dann eurem Pastor. Kasihi pendeta Anda. Liebe deinen Pastor. Masih untung punya pendeta. Sei mal glücklich, dass ihr noch einen Pastor habt. Ya, itu hal yang tidak mudah untuk mengambil keputusan untuk menjadi pendeta, saudara. Das ist keine einfache Entscheidung, ein Pastor zu sein. Ya, jadi mengucap syukur, kasihani pendeta Anda. Also sei dankbar, dass ihr dann diesen Pastor habt. Ada ayat, mari kita buka sama-sama, Yohanes 13, Lass uns gemeinsam diesen Bibelvers lesen von Johannes 13, ya, ayat 34 sampai 35. Vers 34 bis 35. Saya baca dalam bahasa Jerman ya. Ich werde dann auf Deutsch lesen. Ein neues Gebot gebe ich euch, dass ihr einander lieben sollt, wie ich euch geliebt habe. So sollt auch ihr einander lieben. Ya. Ada satu hal yang aneh nggak? Findet ihr irgendwas Komisches hier? Ya. Ada satu orang tanya Yesus sebelum ayat ini, Es gibt jemanden, der Ja. Jesus gefragt hat, di bevor awal diesem Vers, di awal pelayanan Yesus, am Anfang des Dienstes Jesus. ya. Dia tanya, Tuhan mana yang paling penting? Und er hat gefragt, Jesus, was ist der Wichtigste? Perintah apa yang paling penting? Welches Gebot ist das Wichtigste? Ya. Yesus bilang pertama. Und Jesus hat gesagt,
Erstens, kasihanilah Tuhan Allahmu liebe deinen Gott, seperti engkau sendiri. wie du dich selbst liebst. Ya. Kemudian Yesus bilang, ada yang kedua. Und Jesus hat gesagt, es gibt auch der zweite Punkt, Tapi yang kedua ini juga sama seperti yang pertama. aber der zweite Punkt ist auch genauso gleich wie der erste Punkt. Kasihanilah seorang lain, saudaramu, Liebe deine Nachbarn, deine Geschwister, Geschwister, ya, seperti engkau mengasihi dirimu sendiri. genauso wie die dich selbst liebst. Nah, sekarang Yesus ada ide baru nih. Und jetzt hat Jesus eine neue Idee. Dia bilang perintah baru. Er hat gesagt, ich habe ein neues Gebot. Ya, aneh nggak? Gibt's komisch? Ya, atau saudara setuju aja? Oder Ya, seid ihr alle zugestimmt? saudara kalau baca Alkitab seperti ini, kalau ada sesuatu yang kelihatannya berlawanan langsung bilang kelihatannya kok nggak masuk akal ya. Also wenn wir dann jetzt irgendwie, also in der Bibel gesehen haben, die kontradiktiv sind, das ist irgendwie nicht logisch. Genau. Kenapa Yesus udah bilang seperti itu, sekarang dia rubah? Wieso hat Jesus dann früher Ja. damals so gesagt und jetzt hat er dann immer was anderes gesagt? Harusnya kan dari awal sampai akhir ngomongnya sama dong. Ya, Ya, hätte- cenglinya kan? Er hätte Ja. doch die ganze Zeit gleich bleiben sollen. Ya. Tapi kenapa saat ini Yesus bilang ada perintah baru? Aber wieso hat Jesus dann gesagt, ich habe ein neues Gebot? Ya. Dan perintah baru ini, Und dieses neue Gebot, dass ihr einander lieben sollt. dass ihr einander lieben sollt. Ya. Ada yang aneh nggak? Findet ihr was Komisches? Udah pernah disebut. Ya. Das wird schon mal erwähnt. Kan Yesus bilang, kasihanilah saudaramu Also Jesus hat gesagt, liebe deine Geschwister, seperti engkau mengasihi dirimu sendiri. wie du dich selbst liebst. Ya. Kemudian Yesus bilang lagi, Und jetzt hat Jesus gesagt, wie ich euch geliebt habe. wie ich euch geliebt habe. Ini yang lain. Also das ist genau was Komisches ist. Ya. Ini yang Yesus bilang lain. Das hat Jesus gesagt. Ya. Waktu pertama dia bilang kasihilah Allahmu. Also als erstes hat Jesus gesagt, Ja. liebe deinen Gott. Sekarang Yesus bilang, aku mengasihi seperti aku mengasihi engkau. Und Jesus hat gesagt jetzt, Ja. wie ich euch geliebt habe. Jadi Yesus menerangkan apa yang dulu pernah dia sebutkan. Also Jesus hat erklärt, was er damals schon mal gesagt hat. Coba bayangkan, dulu saya waktu dengar perintah ini ya, mengasihi Allah. Stell dir mal vor, also als ich dann zum ersten Mal gehört habe, Gott zu lieben, Berani ada yang jawab nggak? Bagaimana Anda mengasihi Allah? könnt ihr vielleicht antworten, wie ihr dann euren Gott liebt. Ayo, ada yang berani? Kann jemand vielleicht? Komm. Wir sind unter uns. Nggak ada yang bongkar rahasia. Ya, Will keiner antworten? nggak ada yang berani? Will keiner antworten? Saya kasih tahu. Ya, Ich erzähle euch. waktu itu saya bilang, wah kalau gitu saya mesti banyak kerja untuk Tuhan. Damals hatte ich mir so Ja. gedacht, okay, dann vielleicht muss ich dann viel arbeiten für Gott. Saya mesti rajin di gereja. Ich muss dann fleißig in der Kirche sein. Saya mesti baca Alkitab. Ich muss so viel Bibel lesen. Ya, hidup di dalam Tuhan Also im Gott leben. dan mesti taat benar di dalam Tuhan. Und ich muss auch gehorsam sein. Ya, waktu itu saya coba hidup seperti sedemikian rupa. Also früher hatte ich so probiert, so einen Lebensstil zu haben. Susah juga ngomong bahasa Indonesia ya lama-lama. Es ist wieder schwierig, auf Indonesisch zu reden. Saudara, itu suatu kesalahan yang fatal yang pernah saya buat dalam hidup saya sebagai orang Kristen. Das war ein großer Fehler in meinem Leben. Ya. Ada satu momen di mana saya berpikir, wow, cool. Es gab einen Moment, wo Ja. ich mir gedacht habe, wow, cool. Tapi kelemahan di dalam saat saya di situasi seperti itu, Aber eine Schwäche in dieser Situation, apa yang tumbuh di dalam hati saya? was in meinem Herzen gewachsen ist, Kesombongan. das war Ya. Itu yang Stolz. ya, stolz ya, arrogant. Ya, itu yang waktu itu orang-orang sering bilang kesombongan rohani. Und damals Ja. haben die Leute dann so genannt, Stolz im Ja. Geist. Karena saya berpikir bahwa keselamatan itu, kasih Tuhan itu, Damals habe ich mir so gedacht, okay, die Errettung saya bisa dapat dengan perbuatan baik saya. kann ich dann ergreifen, indem ich dann was Gutes tun. Ya. Tapi waktu saya dengar firman Tuhan ini, Aber als ich dann diesen Bibelvers gelesen habe, is completely wrong. das ist alles komplett falsch. Salah. Das war komplett falsch. Ya. Saya mengasihi Tuhan, Ich liebe Gott, bukan karena Tuhan tidak mengasihi saya. nicht weil Gott Ja. mich nicht liebt. Sudah tertulis jelas di sini Das wird hier ganz klar geschrieben, bahwa Tuhan mengasihi saya. dass Gott mich liebt. Ya. Bagaimana Tuhan mengasihi saya? Wie liebt mich Gott? Nanti saya jelaskan lagi. Werde ich weiter nochmal Ja. erklären.
Tapi dari sini Tuhan bilang seperti aku mengasihi engkau, Aber hier hat Gott gesagt, wie ich euch geliebt habe, kasihinlah satu sama lain. dann liebt ihr einander. Ya. Di mana? Di dalam gereja ini. Wo? In dieser Gemeinde. Jadi paling gampang di dalam gereja ini Also am einfachsten in dieser Gemeinde. saling mengasihi. Liebt einander. Amin. Amen. Amin. Tapi paling susah Aber am schwersten juga di gereja ini. auch in dieser Gemeinde. Ya, coba ada satu yang berantem. Vielleicht, Ja. also wenn einige dann gestritten sind. Coba ada satu yang pernah pacaran terus putus lagi. Oder vielleicht da war ein Paar und jetzt auch Ya. Coba berani ketemu di gereja. hat Ya. Schluss gemacht. Und habt ihr vielleicht den Mut, nochmal zu treffen in der Kirche? Kalau lihat satu udah di depan, Wenn jemand dann hier vorne steht satu lagi di depan pintu, und der andere dann balik keluar lagi. im Tür steht und Ja. geht wieder raus. Nanti kalau digantungin temannya masuk gereja, Und wer dann einen Freund mitbringt, kita bilang, wah, gua gak mau lihat mukanya dia lagi. dann kann er sagen, ich will niemals sein Gesicht nochmal sehen. Ini pembohong paling terbesar di dunia. Das ist der größte Ja. Lüge in dieser Welt. Gitu. Ya. Jadi dulu kalau zaman dulu banyak pendeta bilang, Also damals haben viele Prediger gesagt, jangan pacaran di gereja. mach doch kein Paar in der Kirche. Kenapa? Warum? Supaya pendetanya nggak pusing. Damit der Pastor kein Problem hat. Ya, kayak gampang kan? Pokoknya kalau pendeta bilang jangan begini, jangan begitu. Also das ist einfach, also wenn der Pastor sagt, sei doch nicht so, mach doch nicht so. Siapa yang berani jawab? Siapa yang berani nanya? Wer hat die Mut zu antworten oder fragen? Tanya, kenapa Pak Pendeta? Zu fragen, warum? Kalau Pak Pendetanya jujur, Und wenn der Pastor dann ehrlich ist, pasti dia bilang supaya saya nggak pusing. bestimmt wird er sagen, damit ich dann keine Kopfschmerzen kriege. Ngapain bikin gereja pusing? Ya, so saudara, lagi terus nambah satu lagi. Udah dihapus loh. Oke, good. Jadi perintahnya kan gampang, ya. Also das ist eigentlich ein einfaches Gebot. Saling mengasihi satu sama lain, Lieb einander, ya. Seperti Allah mengasihi engkau. wie Gott euch geliebt hat. Masalahnya, Das Problem ist, pertanyaan sekarang, die Frage ist, bagaimana Allah mengasihi kita? wie liebt uns Gott? Ya. Also bagaimana saya tahu Tuhan mengasihi saya? Wie kann ich wissen, dass Gott mich liebt? Kalau saya gagal ujian, Wenn ich dann in eine Prüfung durchfalle, Tuhan mengasihi saya nggak? liebt mich Gott? Ya bohong. Sekarang bilangnya. Waktu kann itu ja sagen. dengar lihat pengumuman, Aber damals, als ich dann diese Brandmachung gesehen habe, gagal ujian ihr seid durchgefallen atau tinggal diputusin pacar. oder euer Partner hat dann Schluss gemacht. Waktu itu pasti bilang, Tuhan gak adil ini. Damals Ja. vielleicht habt ihr dann gesagt, Gott ist unfair. Waktu saya gagal ujian, Als ich in einer Prüfung durchgefallen bin, saya masuk kamar saya. bin ich dann in meinem Zimmer gegangen. Ini saya cerita, tapi jangan cerita siapa-siapa ya. Also ich erzähle euch, aber erzählt doch nicht weiter. Saya delosor nangis, saudara. Also ich habe so geheult. Saya bilang, Tuhan tidak adil. Ich habe gesagt, Gott ist Ja. unfair. Saya melayani engkau, Ich diene dir, ya, tapi kenyataannya ujian gak ada hasilnya. aber ich kann diese Prüfung nicht bestehen. Dari 5 gagal 2 Tuhan. Also von fünf Prüfungen habe ich 2 durchgefallen. Harusnya dulu kan masih for diplom kan? Also das war noch vor For Diplom. diplom ya, harusnya for diplom lulus. Also als ich dann Vordiplom bestanden habe Ini karena gagal 2, und weil ich dann 2 Prüfungen durchgefallen, mesti ngulang. Ya. muss ich dann das Ganze wiederholen. Saya mulai hitung-hitungan dengan Tuhan waktu itu. Und da habe ich dann meine Rechnung gehabt. Tuhan ingat gak saya melayani engkau? Gott, erinnerst du dich, Ja. dass ich dir gedient habe? Saya pernah absen gak melayani? Habe Ja. ich dann jemals dann abwesend? Kenapa gagal? Wieso jetzt durchfalle ich? Ya. Udah gitu hari Minggunya ketemu pendeta di München, di rumahnya Om Tante lagi. Und am Sonntag habe ich dann einen Pastor im Haus von Tante Co. gesehen. Pendeta itu dengan enaknya ngomong sama saya, sini duduk saya mau ngomong sama kamu. Und der Pastor hat zu mir gesagt, komm mal her, ich will mit dir reden. Kenapa kamu? Gitu. Was ist los mit dir? Saya bilang saya gagal ujian. Saya bilang, Dann habe ich gesagt, ich bin in 2 Prüfungen durchgefallen. kamu mesti menyerahkan sekolah kamu ke Tuhan. Du musst dann, und er hat gesagt, du musst deine Schule in die Hände Gottes geben. Ya. Kamu mesti masa depanmu kamu serahkan semua untuk Tuhan. Also du musst deine Zukunft in die Hände Gottes geben. Kamu mesti sekolah untuk Tuhan. Du musst studieren für Gott. Saya bilang lu ngomong apa sih nih? Und ich dachte mir, was redest du denn? Gila, saya udah gagal ujian, saya mesti dikasih tahu seperti ini. Saya bilang Also ich gitu. bin schon durchgefahren und jetzt sagst du mir sowas. Tapi ternyata dengan berjalannya waktu, Aber im Laufe der Zeit saya bilang, toh dia benar juga. Ya, dachte mir, doch, er hat recht. ya. Karena kasih Tuhan itu, Weil Gottes Liebe,
Kita tidak bisa nilai dengan apa yang kita dapat atau tidak dapat. können wir nicht beurteilen, indem wir sehen, ob wir das kriegen können oder nicht. Kasih Tuhan itu tidak bisa dinilai apakah Anda sukses atau tidak. Gottes Liebe kann nicht wertgeschätzt werden, ob ihr dann erfolgreich seid oder nicht. Bagaimana cara menilai kasih Tuhan? Wie können wir dann die Liebe Gottes beurteilen? Pertanyaannya adalah, Also die apakah erste- engkau mengenal Allah atau tidak? Also die Frage ist, ob ihr jetzt Gott kennt, Bagaimana Tuhan mengenal, bagaimana saudara Anda mengenal Allah? wie ihr Gott kennt, Ya, kenal nggak saudara dengan Allah? ob ihr Gott kennt. Ya, also saya di gereja saya tentang pelajaran ini aja mengenal Allah itu 1 tahun. Saudara. Also in meiner Gemeinde, also dieses Thema, Gott kennenzulernen, hat er ein Jahr gebracht. Saya ajar di gereja saya 1 tahun pelajaran ini. Ich musste meine Gemeinde ein Jahr dieses Thema lernen. Itu nggak gampang. Und das war nicht einfach. Ya, kalau saudara hari ini 5-10 menit ini mengerti, Also wenn ihr jetzt Ja. in 15 Minuten verstanden habt, ya, karena student sih semuanya masih ngerti. ihr seid aus Studenten, vielleicht Ya, unfair. könnt ihr besser verstehen. Oke, 1, Also mengenal erstens, Allah. Gott zu kennen. Ya, gini aja deh. Bagaimana cara mengenal Allah? Also wie können wir Gott kennen? Ya, also yang paling gampang duduk di gereja dengar firman Tuhan. Also am einfachsten hier in der Kirche zu sitzen und Gottes Wort zu hören. Kemudian kalau Anda agak rajin, Und wenn ihr fleißig seid, bisa ikut catat atau tulis di inilah di smartphone-nya lah. könnt ihr vielleicht die Predigt auch Ja. aufschreiben in eurem Notizen. Tadi saya lihat ada cara yang satu lagi yang mudah juga, Und es gibt auch eine andere Art, die auch einfach ist, datang ke kelompok komsel. einfach in die Zellgruppe zu kommen. Ya, di situ Anda mendengar tentang Tuhan, mengenal Allah lagi. Dort hört ihr über Gott, dort kennt auch Gott wieder. Kalau ada yang mau lebih rajin lagi, Und wenn ihr noch fleißiger seid, buat Bible study sendiri di rumah. könnt ihr dann gerne so eine Bible Study machen. Tapi saya tahu, Aber ich weiß, ya ada beberapa dari kita. Saya termasuk orang yang malas dalam hal ini ya. und es gibt einige von uns, ich bin eigentlich schon ziemlich faul, Walaupun saya pendeta ya, obwohl ich ein Pastor bin. baca Alkitab malas. Also ich bin faul, Ja. Bibel zu lesen Mau dengar firman Tuhan juga malas. oder Gottes Wort zu hören. Atau cuma saya yang malas. Ya. Oder bin ich nur, Ja. also es ist nur ich, das Jangan angkat Tahu, tangan. Ben. Karul lihat depan yang setuju sama saya boleh angkat tangan. wer stimmt zu? Atau cuma saya yang malas di sini. Oder bin ich nur der? Nah, ini faul ist? jujur. Ya. Daripada baca firman Tuhan, ya, lebih baik nonton film kan? Also als Ja, die ja. Bibel zu lesen, es ist doch besser, einen Film anzuschauen. Ini jujur, ya. Daripada ehrlich. capek-capek dengerin khotbah, Also Ja. als Gottes Wort zu hören, ya lebih baik kan dengar musik atau nonton apa yang lain lah gitu. das ist doch besser, Ja. Musik zu hören oder was anderes zu machen. Tapi jujur aja saudara, Aber ehrlich gesagt, ya Tuhan tahu kelemahan kita, Gott kennt unsere Schwäche. ya. Makanya Tuhan memberikan kita Roh Kudus. Deswegen hat er uns Heiligen Geist gegeben. Roh Kudus ini yang bilang ke saudara, Dieser Heilige Geist sagt uns, ya bukan bilang lu salah ya, er sagt nicht, Baca. du bist schuldig, ya baca Alkitab sekarang lu. lies die Bibel jetzt. Enggak, ya. Nee, Roh Kudus akan mengingatkan kita akan firman Tuhan. er wird uns daran erinnern, Ja. um Gottes Wort zu verstehen. Dan lebih indahnya lagi, Und noch schöner ist, Tuhan yang melayani kita sendiri masuk ke hadiratnya. und Gott hat uns gedient, damit wir dann in seine Gegenwart kommen können. Jadi dalam hal ini keinginan kita untuk belajar firman Tuhan, Also in diesem Sinne, unsere Wille, Gottes Wort zu verstehen, untuk memperdalam firman Tuhan. um Gottes Wort mehr kennenzulernen. Saya berani jamin sama saudara ya, Ich kann euch dann alle versichern, jangan pusing-pusing. Jangan pusing-pusing. seid nicht durcheinander Mach keine gekommen. Gedanke, mach keine Gedanke. Ya, Macht keine Gedanken. mach keine Gedanke daran. Ya. Karena Tuhan yang akan bantu Anda sendiri. Gott wird euch dabei helfen, Ya. Baca firman Tuhan, Bibel zu lesen, memperdalam firman Tuhan, tiefer zu gehen in die Bibel dan mengerti firman-Nya. und auch Gottes Wort zu Ja. verstehen. Ini satu yang beda sekali dari dulu yang saya pernah pelajari. Das ist ganz anderes, als ich dann früher gelernt habe.
Dan ini yang membuat hidup saya sungguh sangat berubah sebagai orang Kristen. Und das hat mein Leben komplett verändert. Ya, saya datang ke Tuhan Ich bin zu Gott gekommen, bukan takut nicht mit Angst, karena saya mesti datang. weil ich kommen muss, Ya, saya datang ke Tuhan karena saya haus. aber ich komme zu Gott, weil ich Durst habe. Saya baca firman Tuhan karena saya haus baca firman Tuhan. Ich lese die Bibel, weil ich Durst habe, die Bibel zu lesen. Saya mendengarkan firman Tuhan karena saya haus mendengar firman Tuhan. Ich höre Gottes Wort, weil ich sehne mich danach. Saya ke gereja bukan karena supaya absen sama Pak Pendeta. Kalau ich bin da heute. Ich komme zu der Kirche nicht, weil ich dann einfach sagen kann, ja, ich bin hier heute, Tapi karena saya haus untuk gereja. aber weil ich diese Durst habe, in die Kirche zu Saya, kommen. saya haus bersama dengan yang lainnya memuji Tuhan. Ich habe Durst, mit den anderen gemeinsam zu loben und preisen. Saya haus untuk bertemu dengan Tuhan di gereja ini. Ich habe Durst, Gott zu begegnen in dieser Gemeinde. Ya, ya. Tuhan juga maklum dengan kelemahan kita, saudara. Gott kann unsere Schwäche verstehen. Ada beberapa yang datang minggu ini datang, Es gibt einige, die in diese Woche gekommen sind bulan depan baru datang lagi ya. und dann noch im nächsten Monat kommt Jemaat wieder. saya ada yang begitu. Es gibt einige Gemeinde von mir. Itu tiap kali datang minta maaf sama saya. Und jedes Mal diese Person kommt, dann Jawaban hat saya sich cuma satu. entschuldigt. Und meine Antwort war, Ya, jawaban saya cuma satu. Gak usah pikirin. Saya bilang. mach keine Gedanken. Kamu datangnya masih untung. Saya bilang. Du kommst hier, das ist eine gute Ja. Sache. Saya bilang, gak usah pikirin. Mach keine Gedanken. Karena Tuhan tahu semua apa yang pergumulan Anda. Ya, Gott weiß ganz genau, was eure Probleme. Tuhan tahu kalau Anda malas. Gott weiß, wenn ihr faul seid. Ayo dong. Malu baru tahu kan Tuhan kalau tahu. Ya, Tuhan tahu Anda nggak ada lust untuk ke dia. Ya, Tuhan tahu bahwa Anda tidak ada lust, tidak ada keinginan untuk datang ke Tuhan. Gott weiß, wenn ihr keine Lust habt, in seine Gegenwart zu kommen. Nah, dia tahu tuh, dia tahu saudara. Er weiß das alles. Ya, tapi satu yang tidak berubah dari Tuhan, Aber das eine, das nie verändert ist von Gott, ya, bahwa dia mengasihi Anda. dass er dich liebt. Ya, kalau Tuhan bisa bilang tiap hari, dan Anda kalau bisa dengar tiap hari, Anda akan nangis dengar seperti ini. Wenn ihr Gottes Wort jeden Tag hören kann, Bayangin kamu bangun tidur, dann könnt ihr dann weinen. Also stell Ja. ihr mal vor, also wenn Tuhan. ihr dann aufgewacht Tuhan akan bilang, aku mengasihimu. und sagt Gott zu euch, ich Ja. liebe dich. Masa waktu kamu makan, sarapan pagi, Und wenn ihr frühstückt habt, ya, tiba-tiba kamu ingat, dann erinnert Ja. euch daran, Tuhan bilang, aku mengasihimu. Gott sagt, ich liebe dich. Also, keluar rumah, Und Ja. aus dem Haus zu gehen, Tuhan bilang, aku mengasihimu. Gott sagt, ich Ja. liebe dich. Makan siang Beim Mittagessen, mesti doa kan? Atau dann sollt ihr auf jeden Fall noch. orang Kristen Beten. kan doanya 3 kali sehari, atau? Ya, Also die Christen beten hier 3-mal am Tag, oder? bukan minum obat. Also nicht wie bei Medikamenten. Makan pagi, makan siang, makan malam ya. Also Frühstück, Mittagessen und Abendessen. Ada yang pernah ketukar nggak mau 2 malam tidur sama 2 makan? Hat ihr vielleicht dann die Gebete dann verwechselt zwischen den Abendessen? Itu normal saudara ya. Also das ist normal. Ya, anak-anak saya kalau udah mulai suruh doa, Meine Kinder, wenn die beten müssen, itu bilang, oh enggak, kamu yang doa. dann sagen die immer, nee, du betest doch. Nah ini giliran si dia yang doa. Nee, das ist jetzt er dran. Akhirnya yang terakhir, Und der Letzte, kamu doa sekarang, saya bilang gitu ya. da habe ich gesagt, okay, du betest jetzt. Doanya cepat sekali, terima kasih Tuhan buat makanannya, amin. Das war ein sehr schnelles Gebet. Danke Gott für dieses Essen. Amen. Ya, Tuhan tahu kita malas sekali berdoa. Also Gott kennt, dass wir Ja. faul seid zu beten. Tapi dia akan terus bilang, aku mengasihimu. Aber Gott sagt, ich liebe dich. Ist das nicht schön? Ist das nicht schön? Ya, ist das nicht schön, sowas zu hören. Ist das nicht schön, sowas zu reden? Saya kasih satu ayat lagi. Und es gibt noch einen anderen Bibelvers, Ya, mengenal Allah. Gott zu kennen. Ini yang simpel aja yang tadi saya cerita ya. Also das ist simpel. Tapi sekarang bagaimana kalau Anda sedang dalam suatu saat yang sangat susah sekali? Aber wie ist es jetzt, wenn ihr Ja. jetzt in schwierige Situation seid? Waktu Yesus di Taman Getsemani, Wenn Jesus im Gethsemane ya, ist, dia ketemu sama 2 nabi. Bahasa Indonesia nabi ya, nabi. Ya. hat er 2 Profeten. Propheten Ya. gesehen. Siapa? Wer? Elia dan Elia und Musa. Ya. Mose. Sekarang saya cerita tentang Elia. Dann werde ich erstmal vom Ja. Elia erzählen. Siapa pernah baca tentang Elia? Wer kennt die Geschichte von Elia? Ya.
Sama pastor mesti dong. Pastor natürlich muss ja wissen. Elia, ada di mana Elia? Tentang Elia? Wo ist Elia in Satu. der Bibel? Perjanjian lama jelas, perjanjian lama. Klar im Alten Testament. Salah. Elia ada juga di perjanjian baru. Tadi barusan dikasih tahu. Iya ceritanya. Ceritanya di mana? Perjanjian lama. Nah, Also wo ist pintar. die Geschichte vom Elia? Di mana? Genau im Alten Testament. Wo Satu. genau? Satu raja-raja. Im ersten Könige Ya. Mulai ayat 10 sampai 20. ab Vers 10 bis 20. Enggak, bukan ayat ya apa? Kapitel, Pasal. Kapitel 10 bis 20. Diterjemahin juga loh salah-salah. Ya, oke. Terus apa namanya? Kalau Anda lihat benar, Elia waktu itu kan dia bakar offer, jadi apa namanya bahasa Jermannya? Korban, ya. Also Elia hat ja ein Opfer zu Gott dann gebracht, Caranya spektakuler. Dia kasih air, in spektakulärer Art. Also er hat dann Wasser dann reingeschüttet api datang dari surga, und das Feuer kam vom Himmel kebakar semuanya. und das Ganze war verbrannt. Ya, habis itu dia benar-benar sangat motiviert sekali ya. Und er war sehr motiviert. Bahkan uber motiviert, sangat berapi-api. Er war sogar übermotiviert, Sampai dia melakukan satu yang salah sekali. dass er dieses was Falsches getan hat. Ya, Anda tahu apa kesalahan Elia waktu itu? Wisst ihr, was sein Fehler war? Udah sukses besar sekali, Der war schon sehr erfolgreich. dia membunuh. Der hat Ya, membunuh. gemordet. Murdered. Ya. Berapa banyak yang dia bunuh? Wie viele hat er ermordet? Ya. 450 orang dia bunuh. Dalam satu hari. 450 Leute hat er ermordet. Ya. Itu untuk orang biasa hari itu langsung shock. Und da waren viele schockiert. Ya. Makanya Elia udah shock, terus dia dengar lagi bahwa dia akan dibunuh. Ya. Denn er war nicht nur schockiert und und viele haben auch gehört, dass er dann ermordet hat. Makanya sesudah itu Elia lari dan dia cuma satu di kepala dia. Saya mati aja lah. Also damals dann hat Elia dann Ja. Weggelaufen und er hatte sich gedacht, lass mich einfach jetzt sterben. Ya. Pada waktu Tuhan tanya Elia kenapa? Und als Gott Elia gefragt hat, Elia, was ist los mit dir? Engkau tahu Tuhan, aku udah buat pekerjaan besar. Gott, du weißt ja, ich habe ja Großes getan. Sekarang aku mau dibunuh. Jetzt will ich dann ermordet werden von dem anderen. Ya, benar nggak omongannya? Stimmt das? Pekerjaan besar. Tapi kan dia nggak cerita bahwa dia bunuh. Also Ja. Großes getan, aber er hat ja Yang das erzählt, dass dia er ermordet ngomel wird. terus, aku mau dibunuh Tuhan. Er sagt immer, ich bin dann gejagt. Biarkan aku mati. Lass mich einfach Ja. sterben. Jalan lagi terus sampai begitu. Terus Tuhan kasih dia makanan. Und das passiert Ja. immer wieder. Und Gott hat ihm Essen gegeben. Siapa yang ngasih makan? Wer hat ihm Essen gegeben? Rabe, burung gagak. Rabe. Ya, ngeri kan yang kasih makan burung gagak. Nah, bangun tidur lihat burung gagak kasih kamu makan. Schon Ja. heimlich, oder? Also wenn du dann aufwächst, dann siehst du, ein Rabe gibst dir Essen. Tapi terus berjalan sampai Elia bertemu Tuhan dan naik ke atas gunung Horeb. Aber es ging weiter, bis Elia dann Ja. in die Berge hochgegangen ist Kita und baca er sama-sama. Gottes Gesicht gesehen hat. Oh, sorry ya. 1. Könige 19. Also wir lesen zusammen in 1. Könige 19. Saya coba agak cepat karena udah terlalu lama. Oke. Der Herr sprach, geh heraus und tritt hinauf den Berg vor den Herrn. Und siehe, der Herr ging vorüber und ein großer, starker Wind, der die Berge zerriss und die Felsen zerbrach, kam vor dem Herr. Der Herr war aber nicht im Winde. Aber nach Wind kam ein Erdbeben, aber der Herr war nicht im Erdbeben. Ya. Berikutnya. Und nach Erdbeben kam ein Feuer, aber der Herr war nicht im Feuer. Und nach dem Feuer kam ein stilles, sanftes Sausen. Berikutnya. Als das Elia hörte, verhüllte er sein Antlitz mit seinem Mantel und ging hinaus und trat in den Eingang der Höhle. Und siehe, das kam eine Stimme zu ihm und sprach, was hast du hier zu tun, Elia? Ya. Saudara, Elia kan kita tahu ya, cara doanya, dia cuma teriak-teriak ke Tuhan, biar aku mati aja Tuhan.
wir können ja alle wie Elia beten. Anda bisa bayangin, ini nabi loh. Er ist Ya. ein Prophet. Nabi doanya nggak bagus seperti kalau tadi. Ya. Ya. Nabi doanya, Tuhan biarin aku mati. Und er hat so Ja. gebetet, lass mich einfach sterben. Tiap kali ditanya Tuhan, biarin aku mati. Jedes Mal Gott ihn gefragt hat, sagt Ja. er immer, lass mich einfach sterben. Tapi ada satu yang dia tahu benar siapa Tuhannya. Aber es gibt eine Sache, also er weiß ganz genau, wer Gott ist. Dia tahu siapa Tuhannya. Er weiß, wer Gott ist. Sampai pada waktu di atas bukit ada api, ada angin, ada Erdbeben. Dann, als er dann auf dem Berge war, dann hat er dann Feuer gesehen, Wind und Erdbeben, Dia tidak keluar. und er ist nicht weggelaufen. Tapi pada waktu ada angin yang apa namanya itu bahasa ini? Samf ya. Yang sepoi-sepoi ya, kenapa sepoi-sepoi ya? Also, Hebat. Ya, also als da ein sanfter Wind war dia tahu Tuhan ada. und er wusste, dass Gott da ist. Ya. Jadi Tuhan ada pada saat Anda tenang, saudara. Also Gott ist da, wenn ihr Ruhe habt. Ya. Jadi kadang kalau kita sedang ada masalah, ada sesuatu yang kita tidak mengerti, ada yang bikin kita bimbang. Wenn wir Probleme haben, wenn wir Zweifel haben, wenn wir irgendwas nicht verstehen. Ada satu yang saudara mesti ingat. Es gibt eine, die ihr euch immer erinnert sollt. Cari dulu ketenangan. Such erstmal Gott, Ya. Karena di situ engkau bisa mendengar Tuhan ada. weil dort könnt ihr dann sehen, dass Gott da ist. Ya. So. Tunggu. Good. Ayat berikutnya. Der nächste Bibelvers. Oh, ini di sini ada ya daripada nengok belakang. Ya, so good. Sekarang saya kasih tahu Anda. Also, Kalau tadi ich bilang sag's euch, udah tahu Anda Tuhan mengasihi Anda, oke ya amin. Kita tahu Allah mengasihi kita. also wir kennen schon bereits, Ja. dass Gott uns liebt. Sekarang pertanyaannya, Jetzt die nächste Frage. Anda tahu seberapa besar Allah mengasihi Anda? Kennt ihr, wie groß seine Liebe ist? Ya. Saya loncat dulu ke satu yang kejadian besar. Jadi kejadian di atas Golgota. Und die größte Liebe war das Ereignis auf dem Golgotha. Pada Yesus di atas kayu salib, Als Jesus auf dem Kreuz war, ya. Ada satu hal kejadian dia bilang seperti ini, da gab es ein Ereignis, wo er gesagt hat, ya. Dia bilang, Allahku, Allahku, er hat gesagt, Gott, mein Gott, kenapa engkau meninggalkan aku? warum verlässt du mich? Ya. Kenapa dia berbicara seperti itu? Warum hat er das gesagt? Ja. Kenapa Yesus bilang, Allahku, Allahku, kenapa engkau meninggalkan aku? Warum hat Jesus gesagt, mein Gott, warum hast du mich verlassen? Ya. Ada satu, pada waktu itu, yang Yesus lakukan adalah dia menanggung dosa Anda dan saya di atas kayu salib. Die Antwort war, Ja. weil er dann unsere Sünde ertragen hat. Dia cuma nggak menanggung dosa yang sekarang, Er trägt nicht nur unsere Sünde von heute, tapi doa yang lalu sampai yang masa depan. aber auch von damals bis in die Zukunft. Dia tanggung juga. Er hat alles ertragen. Ya. Dan di mata Allah, dosa adalah kejijikan. Und in Gottes Auge Sünde ist Ya. Makanya waktu Yesus menanggung semuanya itu, ist nicht verzeihbar. Deswegen, wenn Jesus das Ganze ertragen hat, Allah tidak bisa melihatnya. deswegen kann Gott Jesus nicht sehen. Maka Allah buang muka. Deswegen hat Gott dann Ja. seine Gesichter weggemacht. Dan ini yang dia lakukan untuk kita semuanya. Und das hat Jesus für uns getan. Dosa Anda dan saya ditanggung. Er hat alle unsere Sünde getragen. Ini kan gak adil loh. Ya. Das ist eigentlich unfair, oder? Jadi dosa kita di masa mendatang, Also auch unsere Sünde in der Zukunft itu Tuhan sudah bayar. hat Gott dafür alles schon bezahlt. Ya. Sekarang apalagi yang kita butuhkan dari dia? Jetzt, was Ja. noch brauchen wir von ihm? Kalau Yesus bilang, aku mengasihi engkau, Wenn Jesus sagt, ich liebe dich, itu ya dan amin. das ist Ja und Amen. Karena dosa Anda Weil deine Sünde di depan Allah vor Gott, tidak diperhatikan lagi. das wird nicht mehr betrachtet. Ya. Jadi itu kasih Allah, saudara. Das ist die Liebe Gottes. Ya. Jadi kalau kita udah mengenal Allah, kita mengenal kasihnya,
So, wenn wir Gott kennen und wenn wir Ja. seine Liebe kennen, Apa yang menghalangi kita untuk datang lagi kepada Tuhan? was verhindert uns dann noch, um zu Gott zu kommen? Berapa sering Anda berbuat dosa? Wie oft macht ihr Sünde? Ada yang hitung? Hat jemand dann gezählt? Duduk ini dengar khotbah mungkin udah ada yang mikir-mikir macam-macam. Vielleicht auch hier, dann Ya, habt ihr dann gesündet. ya. Dan Tuhan mengampuni. Aber Gott hat das alles Ja. vergeben. Itu yang indahnya hidup sebagai orang Kristen. Das ist die Schöne als Ja. Christ. Anda tidak berbuat apa-apa, Wenn ihr nichts tut, Tuhan sudah mengampuni. Gott Ja. hat euch schon mal vergeben. Maka kalau kita memuji Tuhan, datang ke gereja, melayani Tuhan, bukan karena kita untuk mendapatkan pengampunan Tuhan. Deswegen, wenn wir zur Kirche kommen, wir beten und wir loben, das ist nicht so, dass wir diese Vergebung kriegen, Cukupinen, ya. Tapi yang pertama kali adalah Tuhan mengampuni dosa saya. aber es ist zuerst, Ja. weil Gott meine Sünde vergeben hat, Yang lalu, sekarang, dan masa mendatang. die vom damals, heute auch Ja. in die Zukunft. Itu yang membuat saya bilang, aku mengasihi engkau. Toh. Und genau deswegen könnte ich sagen, ich liebe Itu, dich. itu yang membuat kita datang ke gereja dan bilang, haleluya. Und deswegen bin ich zur Ja. Kirche gekommen und Tidak ada- wir können sagen Halleluja. Ngerti nggak? Cara berpikirnya beda sekarang. Weil Ja. wir haben andere Gedankenweise. Kenapa kita duduk di sini? Und warum sitzen wir hier? Karena kita tahu Allah mengasihi. Weil wir wissen, dass Gott liebt. Ya. Dan kasihnya seperti itu. Und seine Liebe ist so. Ya. Und saat terakhir sebelum Yesus meninggal, Und bevor Jesus gestorben ist, coba kita baca ayatnya. Yohanes 19 ayat 30. wir lesen zusammen in Johannes 19, Vers 30. Genau. Nachdem er ein wenig von dem Essig genommen hatte, sagte er, es ist vollbracht. Dann neigte er den Kopf und starb. Ya. Ingat kata-kata ini, es ist vollbracht. Erinnert euch dran, es Ja. ist vollbracht. Itu kata yang sangat ampuh sekali. Saudara mesti ingat benar ini. Es ist sehr ist kraftvoll. vollbracht. Es ist vollbracht. Ya. Sudah selesai. Es ist vollbracht. Jadi pengampunan untuk saudara Also deine Vergebung, sudah selesai. Terpenuhi semua. der ist alles schon vollbracht. Ya. Tuhan Yesus menunggu di atas kayu salib sampai sejauh itu. Jesus hat dann das Ganze getragen auf dem Ja. Kreuz. Dia izinkan satu momen di mana dia menanggung dosa kita semua. Er hat einen Moment zugelassen, dass er dann alle unsere Sünde ertragen hat. Sampai seluruh dosa umat manusia dia tanggung di atas kayu salib. Bis alle Sünde von allen Menschen auf dieser Welt hat er ertragen. Sampai yang akan datang. Bis auch in die Zukunft. Sampai terakhir, sampai dunia ini ada. Bis auch das Ende der Welt. Kemudian baru dia bilang, selesai. Dann hat er gesagt, es ist vollbracht. Ya, itu kasih Tuhan. Das ist seine Liebe. Ya, itu kasih Tuhan. Makanya saudara, Das sekarang ist seine Liebe. kalau kita duduk di sini, Also wenn wir hier jetzt sitzen ya, dan Tuhan bilang kasihi saudaramu. und Gott sagt, lebt einander, Apa dasar kita? was ist denn unser Grund? Karena Allah mengasihi kita. Weil Gott uns liebt. Ya. Sekarang sedikit kembali lagi ke tadi. Kenapa ada kegagalan di dunia ini? Dann ein bisschen zurück zu dem Punkt von vorher. Warum gibt's warum gibt's Versagen in dieser Welt? Gitu. Ya. Kenapa ada kegagalan di dalam hidup saya? Warum gibt es Versagen in meinem Leben? Ya. Kenapa ada yang tidak beres di dunia ini? Warum gibt es schlimme Sachen in dieser Welt? Saya kasih tunjuk supaya pertanyaan kita semua terjawab. Ich zeige euch, damit wir dann die Antwort kriegen. Offenbarung 12, 7 bis 9. In Offenbarung 12 bis 7 bis 9. Ya. Offenbarung 12. Wahyu 12 ayat 7 Wahyu sampai 12 9. genau. Oke. Good. Tetapi mereka tidak dapat bertahan. Das ist auf Deutsch, Indonesia ya. Oke. Aku lihat belakangin aja lah. Oke. Maka timbullah peperangan di surga. Mikael dan malaikat-malaikatnya berperang melawan naga itu. Dan naga itu dibantu oleh malaikat-malaikatnya. Berikut. Tapi mereka tidak dapat bertahan. Mereka tidak mendapat tempat lagi di surga. Ya. Dan naga besar itu si ular tua yang disebut iblis atau Satan yang menyesatkan seluruh dunia dilemparkan ke bawah. Ia dilemparkan ke bumi bersama dengan malaikat-malaikatnya. Ya.
Saudara tahu iblis dilempar dari mana? Dari surga kemana? Also kennt ihr, also der Teufel, der war Bumi. vom Himmel. Ke bumi. Und wo ist er gelandet? Auf Jadi dieser sekarang Erde. ini kita di mana? Also wo sind wir? Kita di bumi ya, benar. Wir sind auf der Erde. Kita di teritorial musuh kita. Wir sind im Bereich von unserem Feind. Saya cerita sekali lagi, waktu Adam dan Hawa makan buah terlarang itu, Als Adam und Eva diese Frucht gegessen haben, sebelumnya Allah sudah bilang, kalau kamu makan buah ini, davor hat Gott gesagt, wenn ihr denn diese Früchte isst, ya, kamu mati. dann werdet ihr sterben. Tapi kenapa tidak mati? Aber wieso dann sind sie nicht gestorben? Pada kenyataannya Adam dan Hawa mati saat itu, Tuhan. Saudara-saudara. Also tatsächlich haben die gestorben, Karena dia diusir keluar dari taman. weil die von diesem Edengarten dann weg Dari yang gebracht kekal kepada kematian. vom Herrlichkeit in den Tod. Dan malaikat Allah, Lucifer, dilempar dari surga ke bumi. Und Lucifer, der Teufel, wurde auch weggeworfen vom Himmel in die Erde. Jadi bumi ini adalah tempat kematian. Deswegen diese Erde ist ja ein Platz des Todes. Ada kematian, Es gibt ja Tod, ada penuaan, es gibt ja Alterung, ada kegagalan, es gibt ja Versagen, ada semua jenis kejahatan. es gibt ja viele verschiedene Arten von Bösheit. Tuhan yang buat? Und hat Gott das gemacht? Lain, itu pekerjaan iblis. Nee, das ist vom Teufel. Tapi Tuhan terus bekerja dalam hidup saudara dan saya. Aber Gott wirkt immer noch in unserem Leben, Supaya kita supaya jadi kerugian itu tidak parah untuk hidup kita. damit diese Schaden in unserem Leben nicht so schlimm sind. Dan itu Tuhan bekerja dalam hidup kita tiap hari, saudara. Und Gott wirkt in jedem einzelnen Leben von uns. Luar biasa tidak? Ist das nicht wunderbar? Also, orang Kristen sebetulnya nggak butuh ngapa-ngapain, Also die Christen, die brauchen eigentlich nichts zu tun. ya. Tapi yang membuat kita susah adalah saudara mesti tahu kita ada di mana saat ini. Aber wir müssen wissen, wo wir gerade sind. Ya. Godaannya semua ada, kiri kanan, depan belakang semua godaan. Es gibt alle Versuchungen, alles Mögliche in unserem Ya, Umgebung. ya, genau. Tapi jangan lupa bahwa ada satu Allah Bapa, Aber vergiss nicht, wir haben Gott der Vater, Yesus Kristus Gott der Sohn dan Roh Kudus und Heiliger Geist, yang selalu bersama kita, der immer bei uns ist, yang mengasihi kita. der uns liebt Ya, tidak kadang-kadang pagi dan malam, und nicht einfach nur ab und zu, tapi tiap saat, saudara. aber jeden Moment. Ya. Mari kita doa. Oke. Mari kita berdiri. Lasst uns gemeinsam aufstehen. Mungkin saudara saat ini sedang mengalami suatu hal yang orang lain tidak patut mengerti, Vielleicht erlebt ihr gerade Situationen, die vielleicht die anderen nicht verstehen können, yang sangat susah untuk saudara sendiri. die sehr schwer für euch sind. Ya. Satu hal yang saudara bilang, saya tidak mesti tanggung hal ini. Vielleicht will jemand sagen, Ja. ich kann das nicht mehr tragen. Ya. Dan mungkin saudara juga malu untuk cerita ke orang lain. Und vielleicht ihr schämt euch auch, das weiter zu erzählen. Ya. Atau kegagalan yang saudara bilang ini saya tidak bisa terima kegagalan ini. Oder es gibt vielleicht ein Versagen, das ihr nicht akzeptieren könnt. Dan saat ini saudara, Tuhan mau berurusan dengan Anda. Und genau in diesem Moment, Gott will mit dir reden. Tuhan akan angkat beban Anda. Gott will deine Last aufheben. Ya. Tuhan angkat semua keraguan dalam hidup Anda. Gott will deine Zweifel einfach wegheben. Dan Tuhan ingin katakan kepada Anda saat ini, Und Gott will zu euch sagen, aku mengasihimu. ich liebe dich. Aku mengasihimu. Ich liebe dich. Mari kita berdoa. Lass uns gemeinsam beten. Bapa, kami mengucap syukur atas kebaikan-Mu Tuhan. Gott, wir danken dir für deine Güte. Engkau tidak memperhatikan siapa kami Tuhan. Und das ist nicht wichtig, wer wir sind Apa yang kami lakukan. oder was wir getan haben Hal besar apa yang kami sudah selesaikan dalam hidup ini. oder welche große Sachen wir getan haben. Dan bahkan kesalahan kami Engkau tidak perhatikan Tuhan. Und du hast das alles nicht betrachtet. Dan Engkau membuang bahkan dosa-dosa kami Tuhan. Du hast alle unsere Sünde weggenommen, Jauh ke dalam weit weg von uns. dasar laut Tuhan. Und das ist deine Liebe.
Tuhan Yesus, kami datang ke hadapan-Mu saat ini Bapa. Jesus, jetzt kommen wir in deine Gegenwart. Kami mengucap syukur atas semua yang boleh kami terima daripada-Mu Tuhan. Wir danken dir für das alles, das wir gekriegt haben. Kami mengucap syukur karena kami boleh mengenal Engkau Yesus. Wir sind sehr dankbar, dass wir dich kennen können, Gott. Dan mulai saat ini mengenal Engkau lebih dalam lagi Tuhan. Und wir wollen dich immer mehr kennen. Lebih dalam lagi dari sebelum yang kami kenal Tuhan. Immer mehr kennen wie zuvor. Dan aku berdoa supaya kasih-Mu masuk ke dalam setiap orang yang ada di tempat ini Tuhan. Und ich bete Gott, dass deine Liebe in jedes einzelne Herzen in diesen Platz reinkommt Memberi kekuatan dan kesembuhan. und gibt Stärke und Heilung Dan membawa setiap orang datang kembali kepada Yesus. und bringe auch die Leute zurück zu Jesus. Danke Herr. Danke, Jesus. Amin. Amen. Lass die Worte einfach nochmal kurz durch dein Herz gehen und durch deinen Kopf. Mari kita bisa renungkan firman ini ke dalam hati kita dan pikiran kita. Gott liebt dich so sehr. Tuhan mengasihi kita, Er kennt dich Dia mengenal kamu. und sagt trotzdem, ich liebe dich. Dan meskipun itu juga Dia tetap mengasihi kamu. Und ging so weit, dass er seinen Sohn gab. Dan Dia memberikan putranya. Als Zeichen dafür, dass er uns liebt. Itu ada satu tanda bahwa Dia mengasihi kita. Denn durch das Opfer von Jesus Christus hat er uns zurückgeholt zu sich. Dan dengan korban Tuhan Yesus, Hat er uns zurückgeholt zu sich. Dia mengambil kita kembali. Wie wunderbar ist das? Betapa luar biasanya itu. Und wenn du den Moment hast, wenn wir kurz vielleicht dieses Lied singen und du dich traust oder du deinen Nachbarn kennst, dann bete für deinen Nachbarn. Dan di momen ini kalau kamu ingin mendoakan teman kamu, Du kannst deine Hand auf die Schulter legen und bete einfach für ihn, oder für sie, dass Gottes Liebe ganz real wird in ihrem Leben. kamu bisa meletakkan tanganmu kepada pundaknya dan kamu bisa katakan kalau Tuhan mengasihinya. Nimm kurz diesen Moment Zeit. Kita bisa ambil momen ini. All glory and honor, all worship and all praise, all blessing and power. How worthy is your name, all glory and honor, all worship and all praise, all blessing and power is yours. All glory and honor, all worship and all praise, all blessing, all power. How worthy is your name. You can sing it. All glory, all honor, all worship and all praise, all blessing and power is yours. Sing with me one more time, church. Sing all glory, all glory
all blessing, all power, all power. How worthy is your name. All glory, all glory, all honor, all worship and all praise, all blessing, all power. Ja, Herr, alle Ehre, Dan segala kehormatan, aller Dank, semua rasa syukur, alle Macht semua kekuatan gehört dir, Herr. hanya ada padamu. Denn es gibt niemanden, der dieses Opfer hätte tun wollen, Karena nggak ada lagi Tuhan yang mau mengorbankan außer dir, Herr Jesus. selain Engkau Tuhan Yesus. Deswegen gebührt dir alles, was wir haben. Dan kita mensyukuri semua yang kita punya. Und wir danken dir nochmal für deine Liebe, Herr. Terima kasih atas kasih-Mu Tuhan. Und liebe Gemeinde, ich möchte dich jetzt segnen. Dan jemaat terberkatilah. Möge der Herr auf dich schauen. Semoga Tuhan melihat kita. Der Herr segne dich und behüte dich. Tuhan memberkati dan melindungi kita. Und lasse sein Angesicht leuchten über dich. Dan supaya cahaya wajahnya menyinari kita. Der Herr sei dir gnädig Dan Tuhan berbelas kasih. und möge immer auf dich schauen. Dan menunjukkan kepada Engkau. Von heute bis in alle Zeit. Dari hari ini sampai selamanya. Und jetzt, liebe Gemeinde, mit der Liebe von Gott dem Vater, Dan jemaat berkatilah dari kasih dari Allah dem Bapa, Frieden von Jesus Christus damai sejahtera dari Tuhan Yesus, und dem Beistand des Heiligen Geistes. dan persekutuan dengan Roh Kudus. Gehe nach Hause in Frieden. Pergilah dengan damai. Amen. Amin. Amen. Sei gesegnet. Tuhan memberkati. Wir sehen uns nächste Woche. Kita ketemu lagi minggu depan. Wir haben noch gemeinsam Essen und Kita Trinken. bisa makan-makan di belakang. Gott segne dich. Tuhan memberkati. All glory, all honor, all worship and all praise, all blessing, all power. How worthy is your name. All glory, all honor, all worship and all praise, all blessing, all power is yours. Oh, I stand in awe. I stand in awe. I stand in awe of you, Lord. We stand in awe. I stand in awe. I stand in awe. I stand in awe of you.
Cek. Kok.